Foto. Foto. ¿Me escucháis? Pucha. Puse altavoz y colgué. ¡Qué pau! Sorry, se colgó. ¿Qué pasó? Espérate, ¿cómo le subo esta cuestión? Volumen. Volumen, no, espérate. Hola. ¿Aló? Espérate. Altavoz. No, es que puse altavoz y colgué, pero de delante colgué 2 veces. ¡Mírala! ¿Estás grabando? No. Maldición. ¡Ah, mi cabeza! ¡Vino por el otro lado a atacarme! ¡Ya lo encontró! ¿Te llegó el archivo, no? ¿Aló? No, no me ha llegado nada. Ya, que ahí le subí. Todavía no me llega el documento. De Martínez. @gmail. Si el mismo no te mando siempre, pues. Ya te lo voy a reenviar. ¿Aló? ¿Sí? Oye, Ajá. yo me lo mándamelo con copia al Gmail. Ya, pues. Ok. Ya. Listo, chao.